Añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to MS Arakani YouTube channel. Hás gorí ore zedún murubbi hozorot ól, ulama ekram ól, nizor decólla, nizor Arkanor zobinolla, zar zar górolla, tatte báfo, aziya onora Arkanor zobinor hálot hondilla de beggúne zano, beggúne hoi faro. Aziya Mog terrorist Ŋátola fara accíl de hodún Moge hótor uwán toónore azad gorí baade Busidongor toónore razdán banar buli hoór. Tóile hás gorí Busidongor ata face zein manúic asé, únore bicí hóirani gorér buli hoór. Hóirani gorónor harone Busidongore Mog terroriste razdán banar buli hoór. Tóile aziya añára Bangladecót zedún maa bóin, baf bái, nojuwan bái ókkol aiccó, onora yián no báfiba de, añáráre honó dece modot goríbo falla, honó dece tíaiyóre Arkanor zobin yiánor modde añáráre de feçáibo falla. Hás gorí zará niki niyot yián gorí boóriyo, mor baf ókkol, mor bái ókkol, onorár imanor kumzur óibo. Ekkán dece rifuzi ókkolore modot gorí fare de, modot di fare de, sára di fare de, terfal di fare de, bañc di fare de, rifuzi kemp bañdí di fare de. Ar ekkán dece zaiyóre larái gorí Mog terrorist loi buli no, ze honó decót mazé larái gorí dec loi dibo hoóde yián honódin onora biccác no goríba. Bolke dibo, terfal dibo, bañc dibo, gór bani dibo, rifuzire modot gorí dibo de. Yián asé de, ekkán dece arekkán decóre larái zuddó gorí óre nizor dec banai no de honódin uddúa. Te hotálla hoóide Bangladecór rifuzir kempor nojuwan bái bondú ól, nojuwan bái ókkol, aziya nizor dec, nizor hók hoóde yián bicí ekkán dhoóñr sis. Maron edde moron, basile gazi, morile cóhidi, nizor azazi buli hoiyóre, nizor hókolla buli hoi, nizor Allar dinolla buli hoiyóre zodi onora muúmikká zoódde óile, eddúr modde thaim asé, Arkanor azazi boni faribá de yián. Zodi Bangladecór mazé rifuzi 12 lak aiccó, yián zodi soódde óile añára arazibon rifuzi boni tái faijjúm falla. Nizor hókkor maárum ói zaibá goi de, nizor raitor maárum ói zaibá goi de, nizor azazir maárum ói zaibá goi de, yián mone goró goi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 2 nombor kilipot zaiba azi ókkol.